Kalau kita ngomongin soal sampah nih, data dari Sistem Informasi Pengelolaan Sampah Nasional dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menunjukkan bahwa Indonesia menghasilkan 34,85 juta ton timbunan sampah pada tahun lalu 2022. Dari total tersebut ada 12,13 juta ton sampah per tahun yang tidak dikelola. 5 Juni diperingati sebagai Hari Lingkungan Hidup Sedunia. Ironis, kondisi laut Indonesia kini berada dalam situasi kurang beruntung. Sampah yang masih berserakan di lingkungan sekolah. Kita akan mencari solusi melalui musyawarah. Apakah kalian semuanya setuju? Setuju. Menurut teman-teman, mengapa sampah masih berserakan? Karena masih ada siswa yang kurang sadar membuang sampah pada tempatnya. Padahal tempat sampah sudah tersediakan. Akibatnya sekolah menjadi kotor dan kurang nyaman. Baik, saya catat masalahnya adalah kurangnya kesadaran menjaga kebersihan. Mari kita cari solusinya bersama. Membiasakan membuang sampah pada tempatnya. Saling mengingatkan jika ada yang melakukan kerja bakti secara rutin. Saya setuju dengan kerjasama program kerjasama besar dengan baik. Apakah semuanya setuju? Setuju. Hasil sidang adalah setiap siswa harus membuang sampah pada tempatnya, saling mengingatkan dan menjaga kebersihan melalui program LISA. Keputusan ini diambil melalui musyawarah sebagai bentuk praktik demokrasi. Mari kita laksanakan bersama. Menjaga kebersihan adalah tanggung jawab kita semua. Dengan musyawarah kita dapat menemukan solusi bersama. Mari wujudkan sekolah yang bersih dan nyaman. Hal ini merupakan salah satu bentuk praktik demokrasi di sekolah. Sidang hari ini saya nyatakan selesai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.